Gawa mo. Uy. Ginagawa mo. Kabit na ano daw ako. Titikitan daw ako ni Sir. Titik. Sir, mawa na kayo Sir. Kasi meron naman kasi. Sir, naghahanap buhay naman ako Sir eh. Huwag naman Sir. Pasensya na Sir. Sagot pa naman sa akin. Ano pa si pasensya? Lisensya. Sir, maawa na po kayo Sir. Mabait naman po ako Sir eh. Magpapasko naman na Sir. Pasensya na po. Ano pasensya? Lisensya. Sabi sa akin. Hindi na po ako ulit Sir.